Sunil terang tum deva kepang somahem micupidet. Eng head langsu ram terang arong prabjin pen to warga selam ponji apan eng head langsu ram terang arong pen KACC atum pan kacuningri. Han buka inglong along stami habit ing nar kidut hip ajok lasu hawar along biri bitum kana hogdun. Dipu rong kelan Urban Help Center asai hem along mission ram jinu kangpupon. Han buka hawar anglum along Sunil terang atum devake tiki abiri along amatsi devake pang somasaita bipon. Chakhong ni pai trok siarni adapor pai pora minit hongkep apor malom laso devak ahem michudet. Kupi koson pentong laso devak ahem mi kecolong lok muni. Thangda purek thei busi. Devak ahem pu Sunil terang asar pi pen perang kepan nang pachini dun. Lapen bang akaprek tumle minike kai kaliputa alang lipen ningji pontu. Laso devak ahem mi kechopon along. Devak lin parut rok adevak chupon dello. Lapen tangka sami sikal lak thom atangka bangki nahoglun dello pusi alang lipen ningripon. Lasi Forest Board a Chairman Richard Stockby lapen Rubber Board atumpen sami kerapji aphant devak ahem bu Sunil terang asar pipen tuning ripont. Han boka pen Robinson Killing Karbi Longri Birta. Bayi pora chitim ansi mi gichu. Poson ne amne ke bihek. Seta ko poson tang gedun ulo ne mani tum ta chini tek tedelo, rap tong tek tedelo, lapen soy konter anili tum da ke bido. Kilos lo pek lo, nili tum lak tom si idam jul puma pasi cimatalo. Lapu ansi la so pot man ke ni tum me chu delo ni tum nili bangkat. Ame ade bahari hut ke cirudun rong mani li thang ta foto ta tulidun tek tedelo. Kasi ni tum pan ini akhirnya apa solong te posini tunta cuma thalo formente na sonti. Ipo polo sari sarang si nangjin soduk polo tang te alang li nang ramchi punili ninggit ke dolo. Angke kai ta te konde ingnar bang lo te ingnar hong ramani tum tani megang lo nili gitur hut ke baharia mi adelo. Seta nili ke bang panta koi ke imek pente konde der posi koi ke la ke la dak pena masi kenilo la dak pen mi sabdo pen se dak pen tur ulo posini li cem la khalo. Aplang lason mi English proiti tie posi la so posi klubut si la se hadak chude lo si rap lok ma posi ni lige chema tha la ke ni lia pak phanta koi ke bang phan ke koi mo ve kartang po Lakha engkoi rapo nilip MSC konsensi parlopon angkang koila mati pen kahelo kilometer phosose eng het langsu ram terang arong atowar kahengno non barla apor hud masabak arwi ke jangastami langbung langphet lapen enghan kang ther saide lapen lasu hawar arat atum rongberong thak kecilhat jipan stami alang letum thedum kasisak chitong ponang koklo lapen jongsi komani abang pu sodet un edet liputang te ke sodet abang pu aphan alang letum se kecelangji ahem an ke ponji aphan stami alang letum pina an kesum chitong ponang koklo Lasi Karbilong Autonomous Council CM Turam Ronghang Lapent MEC Probito Rong Pia Tumpen Prabjin Pen Lasu Hawar Atowar Keselam Ponsia Pansi Ram Terang Arong Asara Tumpen Tuning Ripont Koila Mati Pen Joy Sing Teron Karbilong Rebirta Kido ke ningkan suni la kritrok ningkan pen lo gitu halo sot kido ke don koi alaman dolo stami non bang ke don koi ra proxy alaman dulu Non korato selenga bilang lapu si itu mitang si lapu sab suk lapu chor pon ba pri pri pan pon ba pri pri la son sin itu so to war chileng pon to bom lo to nitum chuning rigi la ke dag nitum rong ram terang elephant corridor nili chuning ri puke la bangso atowar atheke itum so ka siksa son dolo yo kedam ke bang mate la usumar tum tami la scorpion idun la penako lalu sumartum kisu pini tami la he gari motor pen ge heman ke mentini ge bang nangko ke ni tumang so kasik sa ka son dolo yo mane ai che pon che wani phan mentini ge mi ver ge asu pathak la tawar misen itum han na pi ponji la ke nitum la nilip MSC Pobitro rongpi aphan chunuri lo la pen itu masar tuliram rang hang lang phan tami chunung ri pon lo bangso towar itu misen keceleng loi phan na pi pon yu phan si lang phan itum chuning ri lo
ram terang arong han boka englong engnam engnar ki do thip ajok la so hawar along biri bithung joklem ka chutuki atum pinang an kisung chitong pon rintilo pwd atowar atung headlong ke do sunil terang adewak abiri along stami anikanwang stami habit engnar ke topak ajok pinang ant la so dewak arong nahogul tanglo non head jong adap apor stami pinang an habit engnar ke tudam pak ajok rong krip ho adewak arong phalang nupi dekanglo non mangkela so dewak arong along alang litum aphik ng aporlo boy fil sami la so ingnar phalang nupi et ajok alang litum pinang nahok dun dedlo non bang ke alang litum la so devak arong along a fix tami ki ng aporlo la si prabjin ben lapunat robert board lapent forest board a chairman richard stock bi atum pen kirapepa jirji aphansi devak ahempu sinil terang asar pi pen kachunuri pedopon han boka pen robinson killing karbi longri ebirta Pidupan sila po alos sondo na sinanglangan kaya lang litum hans tami akirap ti chuhang lo po portum pa. Bang ta forest pans tami ingnar la so piten kateregia panabang le nilitum panang rapte pusinili matalo. Na sinitum ke kirap ke hang ke hello. Pinan forera sor pan ke hang ke hello. Nang terek bichot asonte la so pipen nang terek bichot asonte anlok son selo pusinili chimatalo. La an pulotang te government pe nating pulotang te lai rong bang ke jong hele le ki kompos tami ek lak ke dolo tang te e rong pe ek lak pute ahon muluk sonik alo son erlo la posinili ke rapta ka chohang ta kang tung lo ke rolo lang diklar dak kan robor khiti chokle malong la rong krep hoan nilitum a robor phalang no lo la penon a rong ke thi hulo rong so bang ke nilitum thang na chuhang hede lo setanan arong pia hot ke solong pen penang ke solong arong an pen tarong kripo an dokok lo la pen porok yang phong along an sedami te pharo nilitum hisab lo la posila so pen akirap nilitum long robor porto malong setami nilitum akirap chuhang dia phan sia saba ma setami nilitum phanang rapte posi nilitum bangke kapachini dolo robor porto phan setami sum penang hon sonte polo claim sumar arta ningkan hini usumar atum phan ingprim ki pidun long le det atum phan puthot ingprim ki pipon thuji aphan si asam sarkar atum pen siding ponlo pini jakhong ni phai troxi arni asam angkang pi along smi laso mission ram dhinu asa ingpu pon si claim sumar atum phan ingprim ki pu pomji aphan sai deng ponlo lason si dipurong spi along kedo rongkhelant urban help center asai hem along stami adc safudullah khan arideng bensi labangso mission ramdhinu asai ingpupon lo labangso mission ramdhinu kangpupon along health and family welfare a joint director karengrong pp pen chenglok kaprek prek saiki sai phu atumanta chitongdun labangso mission ramdhinu mate klimsomar atumapan ingprim kipipon labangke iruya phansi hokpon lobusi beta pachinipon Pinidak Dipu Urban Health Center long la mission Ramdhenu pu a program pinipen kecheng 13 Julai an aphan Assam Sarkar pen program pati itang lo la so program kitik ke la son lo je osomar jonmo plot pen ningkan hinian a somar tumpan la routine immunization pu a vaccine samokha kn sapso hampar ke dokok ajoine la non la iruya bang la covid aing prim ke sorte sa hot la so a gap a period long si la so arai pu bang la drop out and left out atoma phan la puthot mane hala covid kipi a hut ki miss dun det atum ba en apor pe en nong le atum phan an ako nilitum atum phan asa hoy nm nurse a hoy pen atum phan khobor pc pini pen la ki miss mane apor pen en tek the atum phan an hang si la incrim ki pi adim along an session sites along pawang si pini pen la so gap
ki drop out and left out atum aphan pini pen ki pi pangcheng thui lo laso ajoy ne si pini dak difu urban health center longtar pini pen cheng poning lo lasi ako kapre ka dim la karbiang long block phc do an ata laso program pini pen ke sopta cheng pon po lasi la osumar atum janmo plot pen ningkan hini an asomar atum apor pen ing prim en long le atum an ke endun lab ji phansi la pini pen chenglok mo tarik kreke thom an ani an endun lab ji phansi ni lihin pen chuning ri kardom